Shongza kapi kasang chishat, khaifa rākhangasak. Chiwui thili Prohona Mosesli hānga, Pharaohli vāda hānglu. Prohona hithāda hānga, ili otram ngathakhavai iwui mibingli chihohaolu. Kha kalikhada nana athumli machihoakha, ina awui ngalei apam saikorali khaifa shokngasakta chotngasakra. Nile kong khaifa pemhaora, nawui konungli, petkali, kala batlila, kala nawui otshinābingwui shimlila, mibingwui shimlila, kala nawui hampamla khamui ngaikhavai akhongbingla, nawui tunglila, mibingwui tunglila, kala otshinābingwui tunglila khaifabingna ngaokrora. Kala Prohona Mosesli hānga, Aaronli hānglu, napāngwui khamshui chi kongtungli, rishongtungli, kala rukhongtungli khangkāda Egypt ngaleili khaifa shokta pemngasaklu. Chieina Aaronna Egyptwui taratungli apāng katingvai, kala khaifa kachungkha shokta Egypt ngalei pemhaowa. Kha mitrang kathembing chinala khangathuma mitrang eina chithākham eina sātheida Egypt ngaleili khaifa shokngasaka. Chiwui thili Pharaohna Moses eina Aaronli hokhuida hānga, iwui eina kala iwui mibingwui eina khaifabing khuithuimikhavai Proholi pomilu. Chieina ina Proholi aphup phayākhavai nathumwui mibingli chihomira. Mosesna Pharaohli hānga, nawui kala nawui otshinābingwui eina kala nawui mibingwui eina khaifabing shimānmihaida, na kala nawui shimli maleila Nile kongmangli leingasaklu kaji hi katharan pomilu jikhala? Ana hānga, akhama. Mosesna hānga, nawui kahāng chi shokranu. Chieina Proho ithumwui Vare kathā khangatei maleimana kaji nana theikhuira. Nawui kala nawui shimwui eina, kala nawui otshinābing, kala mibingwui eina khaifabing hi thuiserhaida Nile kongmangli leimara. Chithāda Moses eina Aaronna Pharaohwui eina thuihaowa. Kala Mosesna Proholi khaifabingwui pongli Pharaohli mayāngarok kahai chiwui vang ngakaowa. Kala Mosesna kapo chi Prohona shāmida, shimli khalei, kayāngli khalei, luili khalei khaifa katonga thiserhaowa. Kala athumna akhum akhum eina kazipkhuida aram chi nganamshirut haowa. Kha vi kasang kathei eina Pharaohwui wuklung marar luishit haowa. Kala Prohowui kahāng athishurda aniwui tui makhuithuwa. Tungmit rākhangasak. Chiwui thili Prohona Mosesli hānga, Aaronli hānglu, nawui lichei khangkāda chifali ngaphitta, china tungmit onda Egypt ngalei ungpai vāpai ngasaklu. Kala anina chithāda sāi. Aaronna pāng katingda awui khamshui eina ngaphitta, chifa chihā saikora tungmit sāthuiserhaida, mila matei, sāla matei, aram katongali tungmit manghaowa. Mitrang kathembingna tungmit sāshok khavai athumwui khangathum mitrang eina sālala mararthuwa. Kala mitrang kathembing china Pharaohli hānga, hi Varewui pāng eina kashokna, kha Pharaohwui wuklungva mararshap haoda Prohona hāngkahai thāda athumwui tui makhuimana. Hachāng rākhangasak. Chiwui thili Prohona Mosesli hānga, ngathor thakva thuilaga Pharaohna tarapamli kharā angarai sālu. Kala ali hānglu, Prohona hithāda hānga, ili otram ngathakhavai iwui mibingli chihohaolu. Kalikhada iwui mibingli nana machihoakha yanglu, ina hachāng asum sum eina chihoda nali, nawui otshinābingli, nawui mibingli, nawui shimli, Egypt katongawui shim hachāng eina pemngasakra, kala athumna nganingkhavai pamlila pemngasakra. Kha chithangva Goshenwui lam, ina iwui mibing pamkhavai pam chi ngateingasakra, kaje chili hachāng maleingasakmara. Chieina ngalei hili i Prohona kaji nana theikhuira. Chithāda sāda iwui mi eina nawui mili ina ngateingasakra. Khutam hi akhama shokra. Prohona chithāda sāi, hachāng asum sum eina rāda Pharaohwui shimli, otsinabingwui shimli Egypt ngalei katonga hachangna pemting haoda khikha masāpaithuwa. Chieina Pharaohna Moses eina Aaronli hokhuida hānga, Vāda ngalei hili nathumwui Vareli aphu phayālu. Kha Mosesna hānga, Hi kasā mamashungmara, kaje ithumwui Proho Vareli ithumna phu kaphayā hi Egyptnaobingwui vanga mayangkhangai otna. Egyptnaobingna mayangkhangai ot chi athumwui miktāli phu phayākha, athumna ithumli ngalung mathammarala? Ithumna kathum thangzatwui vang lamhāng akhali vāda Proho Vareli awui kaso athishurda aphu phayāki kachina. Chieina Pharaohna hānga, Ina nawui Proho Vareli lamhāngli aphu phayākhavai vāngasakra, kha matāna vālu, iwui vang pomilu. Chieina Mosesna hānga, Yanglu, ina nawui eina shokta Proholi Pharaohwui eina naraobingwui eina kala Egypt katongawui eina akhama hachang yamserkhavai seihā sāmira, kha Proholi phu phayākhavai mibingli machihomara da Pharaohna maminamluiaranu. Kala Mosesna Pharaohwui eina shokta Proholi seihā sāi. Kala Mosesna kahāng thāda Prohona sāi. Ana asumsum eina